Hi Isnausing, I am Mulaksare, Igi Chinen Jibu Nuxina Yang Biriba Isnausing na Igi Chinen Jibu Nuxi Viduna, Igi Puning Tongot Biboina, like, share, subscribe, Tawinamu Maya Mayam, Aina Sida Usariba, Trumpeter Freeze, Amatauzer Age, Aduga, Sonda Lajariba, Laputoroze, Aduga Sidagi, Umoroxiga Nariga, Hapagama, Ironjara Age, Aduna Mayam, Sigi. Kenoje Trumpeter Freeze mayam sije akhoi aina tawgadabani na aina makuje aina khetoga toksare aduga mayam side thongadoba oitari mayam akhoi tuna dongna sije makuje setlaga thongadabani adu mayam aidi tawgadabani na makuje oina khesare mayam lafu thoroje ironaba amtai semjarakhige mayam ironaba isinga hawaiga hapsare 라푸도로모 합선저렇게 지금다 이론적이게 부적이게 마얌가 따오나바 셈저렇게 마주크라 하나 합선저렇게 아두가 마얌 코리안더 시 파우더라무 크라 합선저렇게 지라 파우더 크라가 합선저렇게 फिश मसाला खरगा हापचनजरके माइरं पाउडर खरगा हापचनजरके अदुगा मयाम बेनिगर खितंग हापचनजरके मयाम थुम खरगा हापचनजगे अदुगा मयाम तोटपदा नुंगाइनबा थाव खितंग हाइजनजगे सिमता मनुंग थिनबा फजना अमता तोखाइजगिगे अदुगा अमुकोना उसरके मयाम तो तोटपा लोइजरे अदुना सि मुक ताउनबा आई सेमजरके मयाम nga taunaba tawjarake thawje फजना सारे nga thadajage मयाम matang thadajage tawjarake मयाम sumaina hapulaga amta tawjarake mayam ugu muri hapulaga kote tawjarake tamu yadre aduna macham tawbanda ana senjaraga tawjarake mayam tu matanga onjora mayam tawraga pajna matang tawjarake aduga kona doraka namu usarake mayam nga tawri nida nariga morokado aina pajna namjara iron tharoke mayam tu sanari morok hindo pajna mai toraga iron baje pajna namgai jagiga aduga pulang loi doraka kona usarake mayam aigi ngasigi mathenda Trumpeter Freeze atawuna sida leijare aduga sijina mayam Trumpeter Freeze ki marungi borane mayam aina hojabane aduga sijina ngasagi lafu tharo iron badune mayam aduna aigi channel jibu nungsibiduna yengbiriba isnausing aigi channel jibu nungsibiduna like share subscribe tawbiramu mayam mathangdasu anau ba kaya puduna laksage mayam asigidi siyoina thagatsarage